Ya Wayir, ya Xizir vazme, ma Mama Xatune derme, Gomê Arekel derme, Gomê Arekel 21 xano. Na bağlı Başköy'e tabi, Çarmezra estê Başköy'e, Başköy'e, Tercan'da en dewa pîle, Xaçköy yani, Başbudak vanê. Na dewa. Ma va îtka milet de qesey keme, nê wara, mordem ma, derezayê ma, hora verende ra jumîn nas keme, yeme jumîn zome. Ma adet îtkayî, zanê îtkayî, kulturê îtkayî çitur o, ma heqê dinde ma va qesey bikeme. Eke destebera ma ama, na Tercan de di-hîrê cawan bîno anceme, some hetê dewanê Çetî, uzka ra some hetê Xinisî, Vartoyî. Ora dime some hetê Kererek, ke ora besêker tabî. Na dewa anceme. Welat, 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 welat çiqa şirîn o. Welat, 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 welat çiqa şirîn o. Hal be hal destê mordem, duru tira nîbeno. Hal be hal destê mordem, duru tira nîbeno. Welat, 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 welat. Ya Wayir, ya Sipelaya serê sodir, ya Xizir vajime. Weşîye bide, can senikên bide, nêyê ke tenge de ci rê wayirên vejî. Amîn. Kose ko jî ma rê wayir vejîme. Amîn. Ma vame, hala hala vame. Amîn. Evet. He, ne vame. Arekel komun derme, namê to çik o? Namê mi Sinan o. Sinan Gül. Sinan Gül, he. Ya, şima xêr amê. Şima rê teşekkür kenîme. Rind ke şima estê. Heq şima ra kî razî bo. Ya, bon, dewe de manena zimistan amnanî? Yaz qişê mi dewe der anê. Çi kar kena, çi îş kena? Xo rê hayvancılık kenîme, tarımcılık kenîme. Emê şima vezeno? Wile emser diyelim nêvet. Ser êno veceno, ser, seneye bağlı yani, ser. Esmer, vaşîk zaf çinê. Vaş çinê bî, xo rê hêgaw nêramenîme. Emser vaş simer bî palî. Ya. Ya. Kotî ra ame kalikê sima? Kalikê ma Tuncelî, Altunlar ra ame. Altunlar, ha, Altunlar. Ya. Na îtka mezra Xaçkoy ya, înam ke? Na mezra Xaçkoy ya, bağlî Xaçkoy me. Çira vana Arekel komu? Arekel kam bîyo? Arakel ta Ermenî bîyo. Ya. Ermenî ra mendo Arakel. Ya. Ya. Sima ke amey? Yanî kalkanê xo ra ma hîn esîyayîme. Tabî sima ke amey îtka başkası, na arazî sima înam ke mahkeme ra guret, tayînek per ra guret. Arazî ma, pêro ma weyk ra guret xo rê. Ebe zor guret yanî mahkeme ra. Kam wayirên kerdêne? Çareku wayirên kerdêne kam? Ya, Çareku wayirên kerdêne. Çê Usên Axay, çê Alişan Begî. Nîne ra ma xo rê gureto. Ya, arazîyê dînû ya estê ke mezrê dînû cayê. Xo ra îta pêro dew dînan ê. Ya. Îta pêro cayê dînan o. Hetê Çet de. Hetê Çet de şeş hewt dew xo estê, heta 10 dew ra zêde cayê xo esto. Ya. Qumaşanê, Göbek Verana, Oğun Petago, Butano, Gomo Tezo. Ya. Zaf ê, Karingesê. Gomê Mîrî, Gomê Nozkiçe, pêro yê dînan ê yanî. Pêro yê dînan o yanî. He. Hama se gurete nêzo. Jûkek va ke, yê ma, va ke, yê ma ke şîyêne Tercan, miletê ma ke şîyêne Tercan, hona Tercan nêkuto, o dere de vatêne, astoro, qatiro girê dêne, hîn kutêne Tercan. Waxto verên na vatêne tamam. Waxto verên de çîyo nên bîyo, doğru ya. Va ke pasa bîyo, kamê va ke şu qeymeqam de şu do pêro ora, yê ma kutê Tercan. Yanî sonê Tercan, hona çî cênê, anca qatiron gollu ra nêsenê, ne, vanê, yanî, Nêverdo, nêverdo çarşî yanî, he. Alişan Begî, jû kî apê xo Paşa Begîn işte bunları şey yapmış, kerdo serbest yanî. Kerdo serbest, qeymeqam îndî do pêro. Evet. İşte o ver orada reşî. He. Ay gerek var şimdi ya. E, tabii can. Doğru. Verende kal, pîl kam amo îtka? Na dewe. Na dewe Usên Alî Ustay, kalikê mi. Ya. Wa amo. Wa amo, yok ya. He. Na dewe î qurmiş kerda. O 1927, 28 de amo, ana gome esto na cêr. Ya. Uca mendo şeş hewt serrî, uca ra işte 1933 de amo na gome qurmiş kerdo. Ya. Ya, kalikê mi Usên Alî Ustay. Na îtka kala esta, kala bîya îtka verên na dewe de. Kala esta na îtka ya kî? Kala esta ya. Ew pê gomê Usên Axay de kala esta. Kala esta uca. Arê na cêr dere de bîyo? Arê ma kî na dere de bî, ver îşte milet amêne ebe gawu, ge arebî tabî qoş kerdêne camuşî. En az 30 dewe ra, 40 dewe ra miletî amên xo rê nubete guretêne, punaxin rêdêne ra. Ya, punaxin, ya. Ya. Doğru vana. Zaf rind bî yanî. Her kes amêne, şîyêne, maxtun şodir nubete guretêne, beklê kerdêne, hêgay ramitêne. Aytana duzdek cûnê ma bî. Ya. Ma cûnê xo vetêne, ebe gowta bî, muşone bî. Tîxa non mor kerdêne? Mor kerdêne, vak amêne, yaba guretêne, kotêne ci, vaw pakak amêne. Ya. Vay dêne, nan xo rê şîyêne, simer xo rê şîyêne, birîyêne ra. Tabî zamet zaf, ora dime viraştêne, pirojine ra viraştêne. Tabî pirojine ra viraştêne. He, berdêne ma şutêne. Kerdêne wisk, ora dime berdêne are. Berdêne are, rêdêne ra, ya, qişlixî çina ardêne, senelik werdêne ma. Doğru. Ama lezzetli bî, weş bî. Ya. Nan ke potêne, bo edî taxma naxir verdê ey kowu ra guretêne. Nika çîyêne çin o. Evet. He. Waytına, na dewe ra ya başka dewe ra? Nê, ez dewa Çat ra wan. Dewa Çat. Kamî dewe? Gobegî. Gobegî, ha. Gobegî. Domanî estî? Di tên lacê mi est. Ya. Çitur şima pekî hatan sal se kenê, çitur vêrena ra, çi kar kenê hatan sal, ma ra qesey. Şodir hatan sal se kenê? Şodir urzenîme ra şonîme axure, mangu doşenîme. Mangu kenîme tever, ora dima yenîme şit mi de uğraşmış benîme. Ora dima karê çêyî, yemek. Ha, işte vêreno ra rocê ma. Verende dana zor bî, înam ke şî hêga û dirmixe şî, şî. Ya zor bîyo, ez yeno mi vîr yanî. Bo em ma em kî şîyêne, ma kî nê dima şîyêne. Çi kar kerdêne? Verende awa zerre çinê bî, elektrîk çinê bî, çamaşır makinesi çinê bî. Ya ez reştane ci, awa çinê bî, çamaşır makinesi çinê bî, ma awa antêne hênî ra berdêne, kerdêne germ, kinc şutêne, kerdêne domanu ro, qab şutêne. He. Hîn bî, nika bîyo rehet tabî. Nika bîyo rehet, doğru. Ama cîranê verêne yoksa nika? Verende rind bî. Ha? Verende rind bî. Verende rind bî. Verende rind. Çira nîya bîme va? Valla ez kî nêzan ke çira hîn bî. Milet nika jubîn ra kuto dûr. Kes kes pers nêkeno. Eyn îşte. He. Peki van, na dewe de en, cênî de en baqilo kam bî? En baqilê xo. Cênî de, pîrkanê ma de. Pîrkanê ma, pîrka mi baqilê bîye. Xanima Husên Alî Usta, namê xo Cewayîrê bîye. Cewayîrê, ha. Ya. Ora ver jû pîrka mina bîne bîya. Ay Gomê Mîrî ra bîya. Kalikê mi hîrê cênî kerdê Husên Alî Ustayî. Ya. Yanî jûye de jûye ra baqilê bîya. Ya. Zaf baqil bî. Ora demek îşte ma, muxtarê ma. Namê daye çik bî? Zorîya. A, wes a ya kî? Ha, merde. A kî darê ci bîye, rindê bîye. Ya. Yanî komşuyê xo de, cîranê xo de geçimlî bîye, zaf rindê bîye. Ya. A kî merde, Allah rahmet eylesin. Ya. Von, wa şima cênî yenê têlewe sandanê? Ya, yenîme têlewe, qesey kenîme, sohbet kenîme. Îyê ke duşê jubîn ra, her kes şono lewê jubîn. Ama nê ke zewjîyay qolin cênê ya kî sütperestîye vanê? O, nika hona cênê. Esto. Sütperestîye vanê? Sütperestîye esto. Süt aqan ne aqan esto. Zernu cênê yanî. Ya von, veyveyê nika gora, yanî yok gene yanî tabî. Non, kebab, yanî veyve, tabî, tabî. Nika zaf giran î. He, zaf giran î. Di roj, hîrê roj veyve xo sürmüş keno. Ben çiqas dewe estî, venga dîzanê yenê. Gora Xaçkoyê qerebelix a. Ya, davatu kenîme vila, zaf yenê. Her ca ra yenê. Ya. Zaf milet yenê. Ama rindek vêreno ra, veyve dewe rindek o yanî. Doğru. Yê şima de kes kilam filan vatêne be, wextê verên şîye be kilam. Ya, menî vatêne, henek nêne şenek menek dest ra, menî vatêne, kilam vatêne. Ya. Ebe kilamu kay kerdêne, govende guretêne. Ya. Doğru. Tawa vanê zena? Nê, tawa nêvanîme, teşekkür kenîme şima ra, rind ke amê, rind ke pers kenê. Sağ olun, var olun. Ma yê ke qurbetîye de pêrune rê selam ruşno. Gereke ma şima jû bê, jûmîne wayîr vejîyê, seyane ho rê, televane ho rê, qom ho rê, nê ke feqîrî durumon rê gerek nê. Evet, tabî. Yanî ma Xizirê jûmîn bê gerek. Doğru, he. Diyelim jû bacanaxê mi nêweş bi, vizêr ma şîme Erzingan, yoğun bakıma almışlar. Yanî durumê xo rind nîyo. Ci rê bîme duaçî, bîme yardımcı. Yanî her zaman ma jûmîne muhtacîme. Eyvallah, eyvallah. Her zaman gerek jûmîn pers kîme, jûmîne wayîr vejîme. Yanî araştirmiş kîme, soyê ma kotî esto, derezeyê ma kotî esto. Zano ho, îtîqatê ho. Evet, gerek nîne vînd mekîme. Her zaman na îtîqata, yanî weyî kîme, süründürmüş, yanî araştirmiş kîme. He. Wes war be, sağ ol. He. Ma xêr. Xêr de selamet bawo. Namê to xêr? Namê Kemal. Abi Kemal, çi kar kenê, çi îş? Valla kar mar çin o, kokim anı. Bundan sonra yapılacak işim yok ki daha. Ya. Ha işte evin içinde böyle gelip içeri gidelim dışarı. Zanima vaze ya. Von, verende çi ramitêne, se kerdêne? Verende çi ramitêne, hêgay ramitêne. Genim vetêne. Ama nika o çin o, genim menim kes nika nêrameno. Doğru. Ver, baxşê nika baş o. Ver hîn bereket bî, nika hîn bereketlik çin o. Doğru. Doğru. Ha, ha. Hîn bereket şimdi yok Türkiye'de. Yani herkes yani, yalnız ben değilim. Herkes yeno. He, herkes yeno. İşte, zamanı şan almanı, feteli almanı, o kadar. Başka bir şey yok. Doğum 1942 doğumlu. İşte daha yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım günlerimiz de yaklaşmış, ben sana söyleyeyim. Ama ayak zanım, ne zaman? Ha. Günlerimiz yaklaşmış. Hazreti Hüseyin kesmek üzere ver, seni rızkı rık bir şey. Ha. Hadi zordur. Ap dertli, ap, nara, ber lazo trafik kasiydi, şey hakkı, o İstanbul'da. Genç bir kurt işte. Ya. Çok azdı. 6 aydır yatmasını yemesini bilemiyorum. Nasıl yaptım, nasıl yapacağım bilemiyorum. Bütün evi, biyalo, kavak, bone. Öyle bıraktı, çıktı gitti. Şimdi öyle olmuşum ki konuşmasını yapamıyorum. Sonra sima wes, herkese tu medo. Herkese sima. Ay. Çıktı. Qenêşî qesê ke Xizir rind ana ko. Tu weş bî, geçmiş be. Ya ma sebke derdê ma zaf ê. Bawo, Heq danen do ma ki. Xizir. Ma sebke, ê ke persene. De dermanlik bido ma. Amîn, amîn, amîn. Allah derd vedo, tekrar can sağlığı versin, ay Seydet. Cenab-ı Allah yardımcı olsun hepsine. Daha acı görmeyek. Cenab-ı Allah kimse acı vermesin daha. Ne edeyim, hepsine, soranlara, bakanlara çok çok selam ederim. Ya, zanımı var sen. He. Rind a, zanima vajî, ha. Ha, rind a, ne kadar savaş. Savaş, vajî, Heq ma dest ver, nêgir oğul ver, ha. Şey de kumaşu. Ewke Tunceli, pîrê Tunceli, înû ma dest ver mekero. Savaş. Kolum kanatım kırıktır. Wes war be, Heq nê ke mende kederê dînû medo. Amîn, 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 amîn. Xizir yardımcı şima bo, amîn. Ma xêr. Xêr bi selamet bira. Namê tu çik? Sevgi. Na dewe ra? Na dewe ra. Nê na dewe de veyv, yanî veyvka na dewanek. Domanî estê? Di tenî estê, lewnan tu dest. Von çi kar kenê, çi îş kenê, geçmiş kenê? Valla ez meyman a, hîn ama ta, lew vistira xo yîno. İşte daha şimdi tarane. En elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Ya. Odur yani. Ama hayvancılıktır işte. Bu sene o da çok yok. Vas çin o, simer çin o. Yok, yok, bu sene kuraklık var işte. Ot falan da yok, saman da falan satın alıyorlar çoğu işte. Kimse de şey yapmıyor. Vanê de von, dewe xêle ra, dewa sima pîl a. 14 mi 15 hane işte. Cor, na, îtka mezra. Ha, ha. Burası Başbudak mezrası işte. Ha, tamam. Veyvê îtka çitur, veyvê îtka çitur? Vallahi bira zaf. To aşene kul remnenê, zê verê, verê, zaf. Ver bîyo bira. Ver bî, nika telefon vecîya, înternet esto. Ona gerek nêmend yanî. Verende zerre doman kutine cimîn nêdene, cêk remenê yanî. Sem ke remanê. Pîyê mi nêda, di dolî ma mi waşt nêda, ez kî remanê. Çiqas qolun tira guret? Dest zerrn guret pîyê mi. Ama anca to da to. Geri di ten dayım xo ra. Nika pîyê mi terk keno. Sima mordemê jî ya ma anca. He, şey, wa vistewre mi, ya wa xo ya, şey, pîrka mi. Anca veyve kerd, ame veyve? Pîyê mi nîyame ama vistewre mi veyve kerd. He. Nîyame veyve? Pîyê mi, çê ma kes nîyame. Ama nika sikir, ya cimî de qesey kenê, yine söyle. Ye, nika mi ra zêde yine ra hes kenê. Vallahi yani o eskiden de öyle şimdi. Veyve kay van, cenî camur pîya govenda. He ya ya. Bira ya ma, aynen pêro zê way bira yani, hani şey yok yani. Yani herkes bir. Yani ayrı gayrı, cenî ayrı. Yok, yok, öyle yok. Yok, aşıldı onlar bira, onlar geride kaldı. O kafalar geride kaldı yani. Şimdi öyle bir şey yok. Tok be bale, ez yardım mı de? Doğru mu? Tamam, tamam. Tamam ya. Tirkî merdo, tirkî çin o da. Ama ana dilimiz o, ne yapalım? He, tamam. To zanê, ma zanê? Ya, ya, hurmenîk zanê, ju 16 serrî yo. Ju 12 der o. Anlamış ken ama zaf qesî nêken. Yenî dika, dewe, ne var ne? Ne, şone, rûyê dûna mendane. Ya. Ne, vallahi dewe ra hes kenê. Ya. Rûyê dûna mendane, bira işte. Ya, ya, en zaf yê vistewre mînan işte. Na dewe de. Yînû ke emser işte biraz denda menda roşen işte. Weş war. Toy weş war bira, sağ ol. E, ti kam ra hers bîya, çik o? Van ti kam ra hers bîya, çik o? Millet kul a. Çira? Valla qijû sax nêverdan. Çira, çi kena, geçme çi kena ti, çik o? Ez sa vonan, ez duristen wazon, dorten wazon. Ma xêr. Xêr bi silamet, xêr amê, sar çimanê ma ser amê. Heq keder sima medo, Heq keder qom ma. Şima ra razî bo ke şima nîya yenê, fetelnê, benê, yayınlamış kenê, her kes vêneno. En azından toplumê ma kot ke esto, zanê ke bağlîyê jubînî, zanê ke jubîn rê destek vecînê. Ma kî wazenîme ke kot ke estê, kot se kenê, çitur kenê, xevera ma jubîn ra bibo. Heq Teala şima ra razî bo. Ez bi xo kî Xaçkoy ra nî. Çê pîyê min, çê kalikê min, hetê maa mi, hetê pîyê mi Xaçkoy ra. Îtka kî evlenmiş bîyanê. Ne, îtka kî mezra Xaçkoy. He, îtka kî mezra Xaçkoy. Zaten muxtarlixê xo jû yo. He. Çar ponc mezrî jû yê yanî. Ama bağlîyê jubînî, xebera jubîn jubîn ra esta. Heqê kî şima ra razî bo ke yenê nîyayê danê arê, qesey kenê, benê yayınlamış kenê. Ya. Von ewro çê sima de mendîme, ma ra xizmete kerde sima, nika çê muxtarî yo, çê muxtarî yo. Sağ ol. Aynı zamanda muxtar Xaçkoy. Şima rê çi, şima kî. Heq razî bo, millet pêro qomê ma. Ma Xaçkoy de şîme çê kamî tera nêmanîme ama gereke vajîme. Çê ma ra yanî, xerîb nîyê, meymanik nîyê. Şima yani aileden sayılır. Heq razî bo, Heq razî bo. Muxtarî kî işte, muxtar na dönem bîyo muxtar. Verende cor muxtar, muxtar cor bî, zerrê dewe de bî. Di dönem înan ke muxtarî kerde, namî de, evet. Ya, na dönemde kî işte na o ilk defa muxtarîn seçilmiş bena, nêbena ilk defa muxtarîn ama îta. Heq Teala qom qomşî ra razî bo. Xora na o ti serrî yo kî ne malîm danê dewe. Ne o mekteb benê ya. Domanê feqîr şonê komsor, şonê dewa Tirkû de wanenê. Awşkay xo rê çi ke weno zaten na ra dima talebo feqîr çi vêneno kî? Yani hiçbir hak da talep etmiyorlar. Tabii üniversitede doman wanenê, durumê dînî rind nîyo, gerek nêgwarî wedîme, çênê ma wanenê. Valla çênekê ma wanenê, çênekanê ma hata nika ebe feqîrî çi ke wen wen, a xo ra no nêweşkêk bîye mane. Yanî ma qe jû tawayî ra kî heqî qazanmiş nêkenî. Nê ke unîversîte qednenê, ê kar nêcênê. Ê kar nêcênê, kar kotî ra cênê, benê kenê mulakatû. Zê xo sorû doman ra pers kenê, zê xo çîzmîş kenê, cênê benê vanê, reîs çutur bî? Şima reîs çutur nas kenê? Çira nêvanê ke ti kota mulakatû mesela, to na dersê dî, na dersa to çik a, çita va? Çira a dersî ra pers nêkenê? Lîyaqatê to esto çin o? He. Hên pers nêkenê, reîs çutur nas kenê? Eke va reîs, domanê feqîr reîs çi zanê çik o? Domanê feqîr dersî dîya. Ala vace ke dersa ke to dîya çik a? Ti derzîn çutur şanena ci? Ti îlaç çixa dana ci? Ya dersî ra pers nêkenê. Süleyman Soylu çutur o? Soyguncu yo. Mordemanê xo keno ewk. Îş. Yanî jû telefon keno ra, o kadar, yanî dersê mersê hepsi boş. Bir mülakat. Mülakat, ya. Mülakatêk zê xo pers keno. Yanî zê domanî pers nêkeno ke. Ya xora na welatê ma de kar çin o, fabrîkayî çin ê, towa çin o. Welatê ma de hata Erzingan fabrîka çin a. Ya, ora demek mecbur hata Sivas fabrîka çin a. Bar kenê sonê, sonê. Eke bar kerd şî kî yüklemiş İstanbul benê, yüklemiş uçkay benê. Uçkay kî yaşanmıyor artık. Yaşam bitmiş yani. Doğru mu? He. Uçkay kar çin o, îş çin o. Kar çin o ki, uçkay kar çin o. Her dewe ra ke şî, her suke ra ke şî, se kenê mesela Erzingan de ke jû fabrika şekir bîye kerde qapan. Fabrika lastiku bîye kerde qapan. Sümerbank bî kerd. He, Sümerbank bî kerd qapan. Yanî hemî kî a jû unîversîte lê mi esto, ebe 1 milyar aw xebetî, ebe 1 milyar şo kîra dana. Elektrîk dana, su dana, ya Allah'tan kî hîrê çar haval beno jû, jû kîra rê. O kî hırlısı var, dizdê xo esto, zürekerê xo esto. Yanî bu dönemde yanî bira birayı satmış keno. Doğru. Dewr bîyo, dewr ya. Yanî geçim zor. Doğru. Şartlar zor. Sarê dewa ho rê tawa vana, cenî çêneka na. Valla şarê dewa ma zaf feqîr o, zaf garîban o. Jû encî çîno ke bero, mesela, îş kero, kar bêro, yanî öncü yok. Bir muhtarla da olmuyor. Hani wayîrê ma çîno vana ya. Wayîrê ma çîno, jû milletvekili bibo, jû çîyê bibo. Ne bileyim yani, çok şey yapılır ama. Reyo dama ama gereke belediye başkanı be, milletvekili. Var ama elde yok. Wes war be. Şima kî weş war be. Şima ra kî Heq razî bo. Her zaman îk bêrê. Nîya boncerê berê yayın kerê. Kenê yayın se kenê ke. Sanki ma rê jûkek esto ke uçka öncü bo. Weş war be. Boş yanî. No çê Mehmet Tercanî. Mehmet Tercanî ya. He. Nê çikê tu yê? Nê ewladê min ê. Pêro. Ya. Pêro domanê min ê. Namê nî çik o, vaze? En pîlê mi no Îsmaîl o. Ya. Ora dima Kenan o, Yozgan o, en qijê mi no Tolga o. Î pîl ê, î nîne ra pîl ê. Oy tornê min o, layik a çênek o. Cona estê domanî, yek prematur, yek nê, ona estê. Hewn der ê kulî. Helal bo. Sağ olasın. Ma wenîme, dewamî kemî. Şima xêr amê. Çi kar kenê? Geçim çi kenê, se kenê sima? Ma çi kar kenîme? Ma Îstanbul de nişemî ro. Doman pêro uca rê mî. Ma mi, pîyê mi îta teyna rê. Nê amnan amnan yenîme îta. Uca pêro xebetînîme yanî, doman uca xebetînî. Ma mi pinka pêro ameyîme îta, haftaya cumartesi veyvê wa mi esto. Xêrli kero. Sağ ol, teşekkürler. Çok nameyim inşallah hayırlısıyla. Onu da yapıp bayramı da geçirdikten sonra şon mi? Rind kenê ama qaytê ma û pîyê kenê, miletî tikayî. He. Rind a yanî, miletê ma na husus de rind a. Tabii, tabii. Yani insanlar, Allah'a çok şükür. Ma uca rê ke xo vîra nêkenîme yanî. He, Allah'a çok şükür. İlla ki amnan bo yanî mutlaka yenîme. Pêro mermek tenê ma yenî. Vana na sarê tikayî pusman boro mordemê jûbînî, yanî, çîyê ke bî. Tabii, îta pêro zaten akrabîme. Yani bir şey oldu mu herkes birbirinin şeyine koşuyor. Yardımına, kötü günde, iyi günde. Herkes burada birleşiyor öyle zamanlarda. Van bira, na veyvê tikayî zaf giran ya. Yemekli, no, içmeli, mişmeli ya. Marifet, şey, zaf giran ya tam, zaf giran. Gel ekmek ya. Veyvê tay raşt henî. Civar dewra yenê, tersana yenê. Yanî, vazî 150 hazar pere sono ya jû veyve de. Doğru. Şawa binde kenê to bir kas danê yanî. Gerçekten öyle. Şahsen kendi adıma ben de bu konudan rahatsızım. Ama biz bu şekilde bunu bir zamanla şey yapmaya çalışacağız. Öyle düşünüyoruz. Aşmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten çok ağır oluyor. Yanî genç neslî nêşkîne bizewicê. Yanî gerek veyve zaf masraf. Tabii. Gerçekten öyle. Çünkü adam içki vermek zorunda kalıyor. Kebap yemek. Her ev misafir aldığı zaman kebap kesiyor, keçi kesiyor. Yani bir eve bir düğünün maliyeti bugün hiçbir şey şey yapmasa gene 2000 lirayı buluyor. Gerçekten bu ağır bir masraf yani. Tabii, tabii. Takılan takı da dediğiniz gibi yani o çocuklara yardım değil, şeye gidiyor. Yemeğe içmeye gidiyor. Onu karşılamıyor yani. Karşılamıyor da. Karşılamıyor. Yanî nika nêşkîm pojî de. Ver potêne, gencê bîyane. Derdû yarû ez dano waro, bao. Yarê mi giran ê, bakê mi. Ma xêr dî. Xêr bi silamet, şima xêr ama bira. Ti xêr ama, înan mi ke ti ke ama. Ez kî meyman a, ama çê birayê xo. Ya. Kotî nişen ro sima? Ma Îstanbul de nişêmî ro. Ya. Çitur geçim kenê? Çitur xebet, çitur geçim kenê sima von? Geçimê ma, hêşê mi emeklî yo. Layikî tekel esto binê ban de. Ya, dukan esto. Dukanê ma esto, esnafên kenîme. Hên geçimê xo kenîme. Uzka rind, îtka rind o? Îta rind o. Hewa yo, qayt. Hewaya xo, ondan sonra temiz hava, güzel, her şey organik o. Birayên bostan ramito. Îtka cayê pî û kalikanê tu yo, îta cayê pîyê min o, cayê kalikê min o. Cayê pîrika mi, maa mi. Ti ke to na dewe kutêne hewnê to? Hewnê to, maa to, pîyê to, wareyî, verê çêverî, tabî, tabî, kuna hewnê mi. Maa xo hewn de vînen, pîyê xo vînen, rocana ke aman îta mi kalikê xo çand serr o hewn de nêdo, kalikê xo hewn de dî. Ya. Heka. Von, ma reşanê dûnû fetelîme. Yanî, von, yanî, ma ki, ez ki şan de o, von, maa mi îtka de fetelî, pîyê mi îtka fetelîya, pîrika mi îtka fetelî, ma nîya kerd, domanê ma yena aqilê ma. Aynen, aynen, ma ez aman îta ca, kot ke maa mi nişta ro, kot ke pîyê mi nişto ro, pêro hatırlamış ken, pêro yeno mi vîrî. Ya. Însan duygulanmış beno. Doğru vana. Adım adım her ca, yanî ma û pîyê mi ta fetelîyo. Pîrika mi fetelîya, kalikê mi fetelîyo. Namê pîrike çik bî? Namê pîrika mi Cewayîr a. Cewayîr mi? Hı hı, Cewayîr a. Kalikê mi Xelîl Dost o. Xelîl Dost kalikê mi, Hesen Dost pîyê min o. Ya. Îzzet. Hı hı. Çê Dost vanê ma ra. Ma Altun ra Dostku ra amey, cek ra amey. He, Altun ra ameyme. Cek ra amey Dostku ra. Evet. Tabii mesela İbrahim abi yeno mordemanê ma sono, birayê to. Tabii, tabii. Yeno sono yanî. He, he, birayê mi yeno sono, tabii ma honde nême nêşoyme. Tabii, tabii. He, he. Wexto verêne yê ma yê amey îtka, Sayê Silîfî, yê amey na dew şîyê Tercan, fetelî, tabii, sarê îtka şîyo amo. Aynı. Tabii. Ma nêşome nêfetelîme fazla. Ma delal, ma ra çi dost vanê yanî. Ma ta Kuzuçana ra ameyme. Namê Pilo Mîro verên Kuzuçana. Tabii, tabii. Evet, tabii. Wexto verên pîlê ma kî amey yanî. Tabii, pîrê ma amêne, şîyêne, fetelîyêne. Ma nika nêşome nêfetelîme. Ya. Zaf rind kerdo. He, he. To zona to vana? Nê, zona to nêvan. Herkese selam. Eyvallah. Sağ olun, var olun. Heq razî bo, Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Sey Riza ewro berdo, tersa mi key damo, vano xatir ve sima, êndî reyna ez nîno. Welat, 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 welat çiqa şirên o. Hal ve hal destê mordem, rut ra nîbeno. Duxim na Xarpêt o, ti vana xerebit o, dar ağacî çatmis kerdî, salmanê sarê Tirko, dar ağacî qurmis kerdî, salmanê sarê Tirko. Wela. Şima xêr amê. Sar çiman ma ser amê. Şima amê, ma zaf bîme mutlu. Ya, de ama pêro Avdelan ma, pêro mordemaya jubîn me. Qe xerîb dewa ma de kes çin o. He, çanday serre de tax sefer belge nat ju muxtar nîyamo dewa ma. Hona emser ju muxtar dewa ma ra vecîyo, muxtarê xo ra zaf memnun me. Na, ponc serr o görev keno, ora me jüyo bîn keno. Jüyo înşallah. Sıra sıra bikerê. Sıra sıra bikerê. Ya. To çiko cira kerd to? No, ma, ana qıvırcığo, marolo, piyazê, roka, aşotî, dereotî. Ma her çîyê xo xo rê rameyme, hatan ke çîyê ma vecîya. Nika ke şîyane Îstanbulî kî pêro çîyê xo, toximê xo cênane, usar ke amane toximê xo ramenane. Tayîne kena usk ka, von, lövî kena usk, ona çike. Emser çin o, don da piro pêro meyve, çî pêro rişîya, qe toa çin o, ma reçelê xo çê xo ra virazenîme, êrgû ra virazenîme, fîşnû ra virazenîme, mamxû ra virazenîme. Şitê xo hêrnenane, peynîrê xo çê de vejên, toraqê xo rûn, toraqanê xo cênîme, qarmê xo pojenîme, şonîme Îstanbul. Çar ponc aşme xuşka vindenane, nîsane ke va 20ê nîsane de yenane. Dar berê xo budamiş kenîme. Bostanê xo dêm danîme, ramenîme, her çîyê xo, emser şilîyê çinê bî, hande bostan gelişmiş nêbî, anca iyîdir. He, ma rê bes ê. Roz vejîya çi dua kenê, sozo ke tîz vejîne, çawa kenê ma? Ver de vineten ya vaten ya Mihemedê Homete tu. Pencê Mihemedê Homete tu. Dua kerdêne xo rê, mordemanê xo rê, zaf zêçê xo rê, xo rê, der cîranê xo rê, topraxa xo rê, miletê xo rê, pêrine rê vat awa xêr orte ke xo rê emseran di seyr xo nêweşîye kota ortê miletî. Ano şey ziyara ma wa. Her kes rê yardım kero, jü köşe de ma. Allah Allah. He. Ya bono verende tabi kar gure zaf verende, wextê verende, wextê verende. Cenî zaf ezilmiş bîyene tabi. Ya cenî xebetîne anca cenî verênî zaf yaşamış bîyene, zaf sağlıklı beslemiş bîyene. Ya. He. Nika çiqa ke reytîya xo esta milet pêro nêweş o. Doğru vana. He. Ez a sera ke aman îta firincî, ana hefte de dîre rê ame na dö ama nan ardene. Nan ardene, ha. Qey ju bostan çinê bî. Ya. Qey kes ju, ne, qey ju bostan çinê mi aman sera ke aman sera bîne ma ar bostan ramit. Bostanî kî hînî bî ke, hînî bî ke mi daya der cîranî kam ke ame şi qurbetçî pêrîne mi va. Sera bîne şane Îstanbul. Mi des, o zaman 15 çêna dö ama de. Mi 15 tenî rapatî day viraştene. Kam ke ame qonaxê mi ju rapate da ci. Mi va nan nîcênî çê de nan poz camêrd ra mi per ci medêr. Nano çê de poz. Îbal. Nano kerdî ardin denim ben üzüldüm çünkü ma Îstanbul de esnaflên kerde. Ana, bê me uşka bî emeklî ma ameyme, sera ke bî emeklî ma kî ameyme îta. He, mi va, va ke Tercan de î Dağdelenî vato ke yew vanê ju cênike Îstanbul ama van nêverdana ke milet bêro çimî zebze bijêro nan. Îlk mordem ma yê, Dağdelen, îlk baba yê, îlk baba yê van, îlk baba yê. Bostan ramit. Ê Tercan de esnafên kenê baba yê, orya Xizir ya. Da, ora dima xo rê her kes karê xo der, cênî xo rê karê xo kenê, camê şonê karê xo kenê. He. Ana. Ana, nika ke her kes bostanê xo estê, her kes çi kenê, xalê mi estê, îta di çê xalanê mi estê, çêna xalê min ê pîl veyva min a. Ya. He, veyva. Namê ke laj tu qurbet de esto, tu sena uzga kişi. Ama tu zaf fetelîna, şiya Îsvîçre fetelîna. Ma şîme çar aşm mendîme, şîme Îsvîçre de fetelî ke. Bak. Doğal salata, tamam, yok, he. Hani yok, ben. Îşte xo, her kes çimê xo ramenê, baxçî zaf ê, dewa ma zaf a, na dewa ma namê hande dew est, namê na dewa ma tatil köyü yê nafa. Her kes êno îtka fetelîno, wenê, xo rê tatil ken, teknen şon. Her tarafê xo baxçê. Pêro meyvey, fîşnî, her çî esto. An kes kes ra qorî nêkeno, her kes canını isteyen gider ye. He. Peki. Cena to vana? He. Domanê ma, vistewrê mi, lacê zêya mi, yî pêro, yanî Almanya de estê, Îstanbul de estê, şey, Îsvîçre de estê. Her kese bizi tanıyan insana, he, pêrine sorana selamım olsun. Büyüklerin elinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Heq şima ra razî bo. Ê ke şima estê, şima ameyê. Ma kî zaf sevinmiş bîme. Her zaman ke ya miletê xo rê jübînî sahiplanıyorlar, biz çok mutlu oluruz. He. He, her kese Heq şima ra kî razî bo. Amîn, amîn. Her kes ke, her kese sorana selam. İzzet babalığın da elinden öperim. Eyvallah. He. İzzet amca mordemê ma wa. He, o pîlê ma o, pîlê ma. Pîlê ma o. Her kese sorana selamımızı söyle. Eyvallah, sağ olasın. Oldu. Çok teşekkür ederim. Kameracıya da selam söyle. Evet, kameracıya da selam söylüyor. Ablaya bak, sosyalliğe bakın. Heq razî bo, Heq. Namê tu çik o? De, namê mi Nadîme. Nadîme. Way, ti îtka toraq kena top, kena avrincu. He. Ma rê qesey bike. To ke mal dit se kena ora de? Ya, mangu doşeme, anme şaneme makîna, makîna ra dima kî pocenme toraqê xo, keme avrincu. Ya. Hero cîne şunme, tev danme îşte. Hîrê çar dolim. Yanî zametê xo zaf o. Nê kar de reş kenê, vanê pas mecerê. He, şunme tabi. Hero şunme de, awe erzenme awa serdine. Ya. Uğraşmış bem îşte. Çand rey têv danê toraq? Hîrê dolim, çar dolim. Ama o zaman beno toraq wes. He, beno weş, te da weş. Ya, doğru. Ora dime na awa de, na sincî süzmüş bena, avrencî de sena, toraq o zaf wes yeno, ya. Ek reşt beno weş tabi. Na postik, postê malî yo, yê mî yo, yê bozan o. Postê bozan o. Ey çit kenê pak, ma ra vaze. Ya. O tezek ma sara birna sole kerme, dame we bir ju sere. Ya. Sera bîne hona kullanmış keme, hemen nêbeno. Tabi, muya dîno, öykü dîno, reç kerme, sole kerme, keme sinca doraqî. Qayt ke binê deşto, qayt ke binê desine. Tabi. Ya. Ondan sonra işte iyice bastırarak onu süzülüyor yani. Ora demek îna vezenê, êno ke payîz ya kî? He, payîz veceme, keme gimgimi roşenme. Roşenê, êno ke? He. Doğru vana. Nika ti na toraq tevdana? Ez no ewro nî toraq tevdan, ken avrenc. Ya, ez ti karo bike. Az vejî, ti karo bike. Sey Riza darde kerdo, pîlê ma Kirmancî yo. Sey Riza esto dare, pîlê ma Kirmancî yo. Koyê xo pero ra, hetê Dêrsim ser şîyo. Welat, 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 welat aşirî, halde, halde Sêmurdî. Bira ma bi xêr. Xêr ve selamet bira. Şima xêr amê, namê ma Ali Rıza o, Ali Rıza Gül. Ya. Çi kar kena, çi iş kena? Ma hem arjên kenme hem hayvancılık da yapıyoruz. Ya. He. Emê sima vezeno? Emê ma vallahi, mevsim ke rind bo vejeno, mevsim ke rind nêbo nêvejeno. Emser mesela kuraklık şiyo. Arı polen getirmiyor. Polen getirmeyince mevcut çoğalmıyor. Mevcut çoğalmayınca arı bal getiremiyor. Ya. He, mevcut zaf bi ki hemgenik biyaro. Doğru. Mevcut ke çinê biya bi çina yana. Ya. He. Van sima mêsano bena, payîz bena kotî mêsano? Benme Osmaniye. Ya. He, usarî ki anme Erzingan, Erzingan ra anme îta. Ya. Anme îta, ta meşu kenme zêde, meşu roşenme. İşte hemgenî ki vecenme, sağlam mordem ke dî danme ci, sağlam ke nêbî ki nika ver ma zaf tenê miletî berdinê fetelnenê. Perê nêdanê? Perû nêdanê. Benê işte söz danê, sözê xo rê sahip nêbenê. Ewro ewro, meşte meşte tu fetelnenê. Ha, cawdê ki mesela ma basına waneme, yenê malê miletî, naxirê milet cenê benê, perû ci nêdanê. Heya, veresîye ke dayê. Mağdur, mağdur beno. Veresîya medê, nê ke nas nêkenê malê o ci medê, hengem o ci medê, tolaq o ci medê, mal dawar o merosê îno. Ya, ya. Ya şimdi sağlam mordem bîne, sağlam şirket ke bîne mordem dano ci. Dana şahsı yen merkeno 500 kilo, tone, cêno beno, tayê sağlam vejîne danê, tayê nêdanê. Ya. Tayê, na zaman de ti zana, millet sözê xo rê honde sahip nîyo. Yani ekonomi, ekonomi durumu da kötü gidiyor. Nerede koparacağını yani millet onu bekliyor. Ma sima ke, van sarê dewa sima ke jû kooperatif, derneğe sima esta İstanbul de kooperatif ya, ma jû, çi yok, jû ke Aydın ra ame kooperatif kurmuş kerdî, ma kooperatif de bile şey kurduk. Va ke hemgênê şima yên cem ben, ma nîyame nêberê badena kî. Yo, sarê dewa sima van kooperatif kurmuş. Sarê dewa ma valla. Nüfusê sima zaf o. Tabi, kooperatif, arjî ke top bêrê kooperatif kurmuş kerê. Kendi bu bal satım şeyini. Bal bo, bo, toraq bo, qarme bo, çi beno bo? Ron toraq, yeno roten ron toraq hemen bena, bena Erzingan, bena İzmir, ruşnena uca, orta jû saate de roşînê. Doğru vana. Qe nêbenê zerre, benê verê ewk de nanê ro, milet her kes êno cêno beno. Evet. Peki, sima rind kenê, qayt ke meşu kenê weye, mal dawar kenê weye, Heq razî bo. To vana sarê dewa xo rê, miletê ma rê? Ma, şarê ma rê, vallahi selam, herkese selam söylüyorum. Bütün her tarafa, bizi tanıyana, gerek ama Xizirê jumîn ha. Tabi. Feqîrê were yardım keme, şey were yardım keme. Vallahi elimizden geleni, tabi. Bizim elimizden gelene yani yardım ediyoruz. Eyvallah. Ama elimizde gelmese ne yapacağız? Sağ ol, sağ ol. Ê ma xêr. Xêr, selamet. Şima xêr amê. Xêr mi de ve, namê to xêr. Erdoğan namê mi. Ya. Ha. Îtka çê pîyê to yo? Îtka çê pîyê mi, pîya yaşamış bemî. Dewe de maneno? Ha, dewe de maneme. Lewê pîyê xo de xebetîmî. Zaf rind kena. Ha, hayvancılık kemî. Qatê meşû kemî. Ha, ne o şekil yanî. Tabii yanî, ma o pîyo ke ma ke ca verdîme, nêşkîne bigurîne, nêşkîne qaytê mal kerê, qaytê meşû kerê. Ha, dima gencê ma şêro qurbet de ki anca asgari ücret cênê, kiraya esta, çi esto, îtka da zaf çîyo rind kena. Nika şome qurbet, qurbetî qazanmış nêkemî, yanî krîz esto, şona xo geçim nêkena. Tika dewa xo de vindeme, qatê mal naxirê xo kemî, qatê mêşanê xo kemî. Yanî tika xo rê xebetîme, yanî qe durumê xo keme artık. Doğru. Ha, yurt dışı falan, şom yurt dışı. Ya. Yurt dışı nika nêvejîno, vîrus esto, koronavirus esto îşte. Sonra înşaat de gurîne yurt dışı, değil mi? Yurt dışı înşaat bu yanî, çi bu xebetîna. Ya. Yanî gorê Türkiye daha rind o. Ama na saetê xo rê dewe de xebetîmî. Ve ma pîyê xo de xo rê yaşamış bem na şekil. Dewa sima de domanî estê, genc estê, tayê dewe de genc çin ê. Dewa ma de genc zaf yanî, xo rê yanî hem eğlence konusunda hem ki yanî her çi de rind o. Zana xo rê, îtîqatê xo rind ê, ama gencî tayê nêşkîne bizewejê, îmkanê çin o. Na durum de zaf, veyvê zaf giran ê, veyvê îtka zaf giran ê. Na durum de nêzewejîne. Ya nêbeno yanî. Na durum de nêzewejîne, tenê ki yanî imkan da kısıtlı biraz, o yüzden millet xo yanî te herey zewicîno, ne çira? Tabii yanî. O yüzden. To vana gencî rê, derneğe xo rê, sarê sima rê. Valla kot ka estê? Pêrune rê selam ken, akrabalarıma hepsine, hepsine selam olsun. Ya. Qeya xo kerê, dewa xo xo vîra mekerê, gegane bê ziyaret bikerê. Doğru. Valla. Geçinmiş bemî, şima se kenê, çutir ê? Çê kam vanê, çê pîyê to ra? Çê Husên Alî Ustayî vanê. Çi kar kenê, geçim çi kenê şima? Ma çi geçim kenê, arıcên kenê, işte mal mulla uğraşırız, ne yapak? Ya. Beno sande, sod ke uşta ra hatan sande çi kar kena? Çi kar ken? Şon axure mangu doşen, qatix de uğraşmış bonane. Ya. Malcên kenme, kergu de uğraşmış benme, zerê çeyî de xebetînme. Mangu doşen axure. He. Ora dime, to ke mangê şit ora dime se kena, o şit se kena? Şitê xo ken gem şane makna. Ya. Renak doraq pocin, renak xavik mavik şanin, ron vecin. Qisawete zimistan anceyme. Domanê ma qurbetçîyê ma estê. Sima rono solo kenê, ne ya ki rono ke nata ya ki? Xavika xo kenme tal, cura payî şaneyme solo kenme, ronê xo girayî ki ayrı ayrı veceme, erzeme buzdolabî. Buzdolabî, ne ki? He. Mal, emegê sima vezeno pekî? Ma vezeno, gorê ma vezeno îşte. Daha se naxirê ma estê, nêşkîme, daha rahatsız me. Tansiyonê ma esto, qelb esto. Anca na dewe de ra qayt ke, honik o qayt ke. He, he, îta honik o, suk qe nêno ro ma, yaramışê ma nêbeno, cok nêşonîme. He, he, suke ra hes nêkena, dewe ra hes ke. Doğru. Wela ma rê jû dua bike, sodir vaze sipelaya serê sodirî qom rê wayir vecîyo. Ma rê jû dua bike, wela ma şikir. Diwanê serê sodir şima kot ro şin, şima kulîne de haval be, zaf zêçê ma de haval bo. Keder nêdo, kot ro şono dest vera ko Xizir xilas. Wes war be, Heq razî bo. Tebera kerdo tera, vareno hurdî hurdî. Rindekenya to zor kerdo, melem melem, naqil veto sarê mi ra, naqil veto sarê mi ra. Çeberê xo kilit kerdo, dilbera mi kanta şona. Çebar kerdo şona warê, melem melem, peban de nişta ro ber bena, peban de nişta ro ber bena. Xebera to mi rê ame, tenge de xatir wazena. Çê pîyê to biveso, melem melem, nere hurîndîya to mi rê zaf asena. Çênê hurîndîya to mi rê zaf asena. Apo, ma ve xêr dî. Xêr be sima. Namê to xêr çik o? Namê mi Husên o. Apo Husên, çê kam vanê çê sima ra? Çê Elî Ustay ra. Lazê Husên Elî Ustay. Lazê Husên Elî Ustay. Kotî ra amê pû kalikanê sima? Tuncelî ra amê kalikê mi. Aşîre çik a, kamcî ya? Aşîre kamcî aşîre, van aşîre îsma? Na, ew ke Cebî ra, Cebî ra, tornê Hesê Alê Cebî bîyo. Tornê Hesê Alê Cebî. Avdelanê sima? Buyur, ciranê ma çê dostî bîyê. Tamam. Ek mordemê sima ê? Î kî Avdelanê mordemê ma yê. Ya. Pîrê sima kam ê? Pîrê ma Tuncelî ra, Tasinî ra, Baba Duzginî bî. Ya. Von murşîdê sima kam ê? Murşîdê ma kî yanî güve Sareku murşîdî bîyê. Murşîdî bîyê, ya. Ya. Hî kerde murşîd ha. Apo? Van wexto verên de ti ke xort de bîya. Tu qalê kam çêneke kerd? Tu vêvê to çitur bî? Çitur to remnê nazike ya kî? Nêremnê, çi waşte? Çiqas qolunda ma rê qesey bike tenê. Qesey bike ma rê tenê. Veyvo verên çik niştene, astorû dêne kay kerdene, curit kay kerdene. Veyvo verên daha rind, min kanî eştene, nîyo ke? Niştene arabû, verê çêverî de benê pêra. Ya. Çiqas to qolunda? Çiqas qolunda? 2 milyar nêm bi çik. Ya, çiqas? 2 milyar nêm, 3 milyar da ya. Ya, hoş bulduk. 3 milyar değil mi? Ha. 3000 bî, nîyo ke? Misletê to kam ame? Qalê dinik bike, înû yadî bikeme. Peki, misletê to kam berd pîyê to? Kam berd mislet? Ya, birayê mi şî Binalî. Vefat etti, o gitti, dewe ra di-hîrê tenî şî. Kam berd dewe ra? Dewe ra kam berd o zaman mislet? Dewe ra. Namo var. Dostî, sene dostî. Seyîd Alî Silêman. Ya. Berdî di-hîrê tenî. Peki veyve çand roz bî? Buyur. Veyve çand roz bî? Hîrê roz, hîrê roz. Ver hîrê roz bî. Ya. Na meselanê verêno qesey bike. Qalê na pîlanê sima bike. Kam baqil bî, kam xurt bî, kam sîlasor bî, waxto verên de, waxto verên de. Xurtên de pîyê min û apê min heşt new birayî bî, pêro kî xurtî bîyê. Namê dinu vaze, bimusme, nêzanme ma. Apê min o Îsmaîl, pîyê min Husên Alî Ostay. Wurizêno danê pêro tey. Madalya xo bîye, qumandarê Wurizî kiştî. Atıcı bîyo, ha. Ya. Demek ki 2500 metre qumandar pey de nişto ro, qumandarê Wurizî kişto, ha, 2500 metre de. Ya. Peki na mordemê sima to ana Çat de, Varto de estê? Kotî? Çat, Çet de, Varto de estê mordemê sima? Est, Avdelo est ama mordemê ma nîyê. Ya, ê kî Avdelan nîyo ke. Zewna kamij dewe de estê, na dewe, na dewanê Tercan de kamij dewe de estê yê sima? Ma dewe de qey ma kes çin o, çin o. Avdelo estê, Gom Mîr Jew de Avdelo estê. Dewanê Tercan de. Dewanê Tercan de. Ya dewanê Tercan de estê, Avdelo estê, yanî ma yew mordemê ma nîyê. Yanî, ya. Na kewran çut kerdêne? Kewra to kam bî? Kewrayê mi Silêman Begê Şêx Koyê bî. Şêx Koyê nîyo ke? Ya. Ya. Şêx Koyê. Çarekiz bî? Ha, ha, ponc şeş senî hiç pêşa dî ha. Ya. Ya. Misayibê to kam bî? Misayibê mi lazê Goxî bî, ha, Goxî, bover de vinete, lazê mi senê Goxî. Ya. Ya. Namê xo Alî bî. O kî misayibê to bî, nîyo ke? Verênde çê sima de cemat kerdêne, to bavay amêne venga Heq dêne? O bavay amêne çê kamî? Ez uca de roze mendêne. Ya. Roza bîne xebere dêne cîranû vatêne, bava amo cemat kenê. Ya, venga Heq dano. Miletî mîyazî guretêne amêne. Ya. O wayîrê çêyî kî pese sare birnêne, muyo ke bava meyman o. Ya. Ya. Ora dime? Se bikerî ora dime? Venga Heq dêne. Nonê xo werdêne şîyêne. Venga Heq dêne, ya. To kotî eskerê na kerde? Bursa Kemal Paşa. Çand ser kerde to eskerî? Di ser nêm. Di ser nêm, nîyo ke? Îzinê to ama şîya ya kî nîyama? Ju zorê ma amana. Zorê ma. Na trene ra şêne nîyo ke, sima trene ra şî. Çand roj de şêne trene ra? Nimir? Trene ra şêne van Bursa. O zaman otobüs çinê bî, trene ra şêne ya kî? Evet, trene şêne de, wekte Eskişehir de bîyêne pêya. Uca niştêne, ewik otobüs şîyêne Bursa. To çi ramitêne? To ke karê ke, îşê ke kerdêne vatêne ya Xizir, bismillah vatêne? Ya mi ne ew kerdêne yanî. Van ke to ke toxim eştêne vatêne bismillah ya Xizir filan. Toxim eştêne venga Heqî dêne. Ha, îşte aya von îşte. Ya. Hala vaze, şut venga Heqî dêne vaze, mayk bulmuş ma. Ma nika ma ne zam. Ya Reb, rizqê ma bol bide, mi xeleta motac meke. Allah Allah. Ya. Qurban zaf kerdêne. Qurbana Xizir kerdêne her serre to. Qurbana Xizir mi gege kerdêne. Ha ke sene perîşane bîye, vatêne qurbana to qebul nêbîye. Ya. Îlla ke sene rinda sare birnêne, vatêne qebul bîye. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet. Namê to yo xêr çik o? Îzzet. Von na dewe, çêna na dewe ya yoksa başka dewe ra ti amay ka? Çêneka Kursalan. Ya. Çê pîyê to ra çê kam vatêne? Çê Kerîm Axay. Çê Kerîm Axay. Heqeten axayên bîye yok ki? Bîye axatên. Nika çin axatêna verêne bî vîn. Heya. Xanedan bî, ileri gelen bî. Namdar, o waxt namdar nê xanedan. Ha, îşte o zaman tabura esker jü hefte kerdo weyî. Ha. Ama nika cayî cumbil, nan kes nêdano. Nika çim rû darîyo we. Moro ki, leçeyê to rindek î, poro to zaf rindek munito to. Ha? Ha, ha, ha. Zaf, zaf rindek. Çand domanî estî, çik o? New tenî. Heya. Kotî rê, qurbet rê, kotî rê? Qurbet her jü ca ra. Çênek jü ke di tenî, jü naw lê mi de, jü naw zerre nêweş a. Heya. Îstanbul a. Di tenî Îstanbul de, jü Erzingan der a. Verende kar gure zaf bi, feqîrên bîye verende. Ma çi qesî bikî? Her feqîrênî kî bîye verende. Ama çim rû bî. Tabii. Kinc pul kerdêne, qe qalê kincû meke. Galik viraştêne, qazaq viraştêne, kilim viraştêne. Zanîyê ma de rêştike ra şîbî. Ya. Puç viraştêne, rêştik rêştêne, ma nika çi kar est? Doğru ma. Doman bî, mal bî, ga bî. Kinc çinê bî ki domanû ra dîme. Doğru ma. Nika vêşnenê cênîkî. Kenê top vejî roz, kenê pay erzenê torbe vêşnenê. Ti ke amay tika, ti ke zewecîya, çand serre ora dime şîya çê pîyo? Çand serre ora dime şîya çê pîyo? Di ser, hîrê serrî to kuye bî. Ti dawet kerda, va ke zeyîya ma yena. He, he. Ti ke şîya to çi tey berd? Halet berdî, dota jû manga de mi, zerrn da mi. Haletî, mesela apê to, pîyê to, mordemê sima to ci ra halet berdî, înî, çi? Nê, înî rê halet nêbê, têna zerrê çêyî rê uta wa halet çinê bî. Ya. Înî kî manga de to, zerrn de to, nê? Çê pîyê mi de mi yanî, ap mapanê mi nê. Ya. Çê pîyê mi de yanî, çi zerrê zeyî, zerrê çi berdêne yanî, mordemanê xo qey dewe de bîbîne, kes rê nêberdêne. Evet, doğru. Wa halet çinê bî, nika esto. Ez muxtarê Xaçkoy, Velî Gül. Şima xêr amê. Kilometrelerce rawu ra heta nîta amê. Toplumê ma ancenê. Şima rê teşekkür ken. Heq razî bo. Durumê ma kî şima xo ra na ancenê vînenê. Tabî çaba ma kî wazenme ke rojê raverî miletê ma kî, dowa ma kî biresîyo temizligîye, rehet bo. Tabî kî eksîgîya her dewe esta, eksîgîya ma kî zêde ra. Dewa mi kî Tercan de en dewa pîl a. Çaba mi kî, düşünce mi kî, waştena mi kî dewa mi Tercan de örnek bir dewe bo. Ondan dolayı halkê xo rê kî pêrine rê teşekkür kon. 13, 14 aşîret estê. En uyumlu diyebilirim ki gore qerebelxênî dewa min a, herhangi ju dedikudî, ju xirabîye çin a. Jubîn de yardim kenê, yardımlaşma esto. Cenaza ma bo, veyve ma bo, çike ma bo, her kes zê veyve xo zano, her kes ju are der o. Dest erzenê jubînî, Heq razî bo. Pêrine rê teşekkür kon. Îyê ke ma sêr kenê, îyê ke ma dinlemîş kenê. Dernegê ma kî beno yardimcî, îmkanê xo ke bî. Her kes rê zaf zaf selam von. Kam ke ma dinlemîş keno. Nika îta ra kî şome dowa xo ya pîle, asil dowa ma uca ra. Şome cemevîyê xo, çekim uca ancênme. Uca pîlê ma kî estê, danme qese kedene, pîlê ma estê, dinlemîş kenme. Tekrar şima rê pêrine rê teşekkür kon. Ya Wayîr ya Xizir, ameme dewa Mama Xatune, dewa Tercanî. Îtka bağlî Xeçköyî yo, namê na mezra Gome, dewa Arekelî ya, 21 xane ya. Ma îtka tenê milet de qesey kerd, kokmu de qesey kerd, zanê ma, îtîqatê ma, xora qomê ma o. Ma vakin îtka bancime. Ju programo, bername bîn de bêrme têlewe, haştîye de bimanê, weşîye de bimanê. Qomê ma jumîne wayîr vejîyo, seyanê ho rê, televanê ho rê, miletê ho rê, jumîne Xizir bê. Na çêwo ke na kaleka ma der o, 1938 de viraşto. Na dewe de en çêwo kan no, çê kan o. Çê Alî Usayî vanê, çê Dostî vanê. Nê pî û kalikê dîno embere de amê îtka.